माननीय वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण जी। Honorable Speaker, I present the budget for 2023-2024. This is the first budget in Amrit Kal. काळातलं पहिला अर्थसंकल्प सादर करण्यासाठी मी आता उभी आहे 2023-24 या वर्षासाठी. In the previous budget and the blueprint drawn for India at 100. गेल्या वर्षीच्या बजेटमध्ये 75 वर्षापर्यंत आपण काय काय केलं याचा आढावा घेतला होता. तसंच भारत जेव्हा 100 गाठेल तेव्हा आपल्याला विकासाच्या कुठल्या टप्प्यावर पोहोचायचंय याची ब्लूप्रिंट सादर करण्यात आली होती. Scheduled castes and scheduled tribes. In the 75th year of our independence, the world has recognized the Indian economy as a bright star. आपल्या स्वातंत्र्याच्या 75व्या वर्षात संपूर्ण जगाने आपल्या अर्थव्यवस्थेला एक चमकता तारा म्हणून मान्यता दिलेली आहे, एक्नॉलेज केलेलं आहे. All the major economies. This is in spite of the massive slowdown globally caused by COVID-19. जगातल्या इतर मोठ्या अर्थव्यवस्था मंदीतून जात असताना भारतीय अर्थव्यवस्था मात्र पाय घट्ट रोवून उभी आहे. Heading towards a bright future. नुसती उभी नाहीये तर ज्या पद्धतीचे पावलं आपण उचलले आहेत त्याच्यामुळे आपलं भविष्य सुद्धा आपल्याला उज्ज्वल दिसतंय. India's achievements and successes, we are sure that elders who had fought for India's independence will with joy bless us in our endeavors going forward. म्हणूनच मला खात्री वाटते की स्वातंत्र्याच्या 75व्या वर्षी ज्या ज्येष्ठ नागरिकांनी स्वातंत्र्यासाठी कष्ट केले होते, प्रयत्न केले होते, ते आपल्याला आशीर्वाद देतील. ज्या पद्धतीने आपल्या देशाची प्रगती चाललेली आहे ते बघून. Targeted support to those in need helped us perform well in trying times. India's rising global profile is because of the several accomplishments. Unique world-class जागतिक मंचावर भारताचं महत्त्व वाढतं आहे कारण आपण उचललेली पावलं त्यासाठी त्याच्या मागे आहेत. आपण कोविन ॲप असो, UPI सारखा आपण उचललेलं पाऊल असो, या सगळ्यामुळे जगाच्या अर्थव्यवस्थेमध्ये भारताचं महत्त्व वाढताना दिसतंय. During the COVID-19 pandemic, we ensured that no one goes to bed hungry with a scheme to supply free food grains. कोरोनाच्या काळात केंद्र सरकारने याची काळजी घेतली होती की कुणीच रात्री झोपताना उपाशी पोटी झोपणार नाही, प्रत्येकाला अन्न मिळेल. कोविडच्या महामारीत सुद्धा याची काळजी घेतली गेली होती. From 1st January 2023, a scheme to supply free food grain to all Antyodaya and priority households for the next 1 year. गेल्याच महिन्यात म्हणजे जानेवारी 2023 मध्ये केंद्र सरकारने एक नवीन योजना जाहीर केली होती. ती म्हणजे अंत्योदय, शेवटच्या माणसापर्यंत अन्नाचा दाणा पोहोचवण्याचं, सगळ्यांना अन्नधान्य पोहोचवण्याची ही स्कीम होती, ही योजना होती. In these times of global challenges, the G20 presidency gives us a unique opportunity to strengthen India's role in the world economic order. संपूर्ण जगात स्लोडाऊन असताना, मंदी असताना आपल्याला G20चं आयोजक होण्याचा मान मिळालाय, ज्याच्यामुळे संपूर्ण जगाच्या पटलावर आपण काय पद्धतीने काम करतोय हे लोकांना दाखवू शकतो, लोकांपर्यंत पोहोचवू शकतो, संपूर्ण जगापर्यंत पोहोचवू शकतो. त्यासाठी मिळालेली आपल्याला ही एक संधी आहे असं म्हणता येईल. Have ensured for all citizens a better quality of life and life of dignity. The per capita income has more than doubled to 1.97 lakh rupees. In these 9 years, the Indian economy
has increased in size from being 10th to 5th largest in the मोदी world. सरकारच्या 9 वर्षाच्या काळात आपली अर्थव्यवस्था ही जगातल्या 10व्या क्रमांकाच्या अर्थव्यवस्थेपासून जगातल्या 5व्या क्रमांकाच्या अर्थव्यवस्थेपर्यंत वर गेलेली आहे आणि याचं कारण आहे विविध लोकोपयोगी योजना. As reflected in several global indices, we have made a significant progress in many sustainable development goals. The economy has become a lot more formalized. सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट विकास यासाठी आपण अनेक योजना राबवल्या आणि त्या योजनांमध्ये गेल्या कालावधीत गेल्या 9 वर्षांमध्ये आपण खूप मोठा पल्ला गाठलाय, जी अत्यंत आनंदाची बाब आहे कारण लोकांसाठीच्या या सगळ्या विकासाच्या योजना होत्या. Through UPI in 2022. The efficient implementation of many schemes with universalization of targeted benefits has resulted in inclusive development. Some of the schemes are 11. केंद्र सरकारने राबवलेल्या ज्या योजना होत्या त्या योजना योग्य पद्धतीने शेवटच्या माणसापर्यंत पोहोचवण्याचा प्रयत्न केला गेला केंद्र सरकारकडून आणि म्हणूनच सर्वांगीण विकासाचं जे स्वप्न होतं ते पूर्ण होताना दिसतं आहे. 102 म्हणजे 102 कोटी लोकांचं कोविड वॅक्सिनेशन, कोविड टीकाकरण ही त्या योजनांपैकीच एक होती. इतक्या मोठ्या प्रमाणात कोविडची लस दिली गेली, केंद्र सरकारने ती योजना हाती घेतली आणि ती राबवली गेली. Transfer of 2.2 lakh crores of rupees to 11.4 crore to over 11.4 crore farmers. शेतकऱ्यांना निधी देण्याची थेट त्यांच्या खात्यांमध्ये बँकेच्या खात्यांमध्ये जी निधी देण्याची योजना होती तीच अशा पद्धतीनेच यशस्वी झाली होती. कोट्यवधी शेतकऱ्यांच्या खात्यांमध्ये अपेक्षित रक्कम पोहोचली होती. To achieve this, Jan Bhagidari through Sabka Saath Sabka Prayas is essential. The economic agenda for achieving this vision focuses on 3 things. First, facilitating ample opportunities for citizens, especially the youth, to fulfill their aspirations. Second, providing strong impetus to growth and job creation. And third, strengthening macroeconomic stability. सर्वांगीण विकासाचं जे स्वप्न घेऊन आपण पुढे चाललोय त्यात 3 बिंदू महत्त्वाचे आहेत. एक म्हणजे संधी, युवकांना संधी उपलब्ध करून देणं, तसंच बेरोजगारी कमी करण्याच्या दृष्टीने जी एक बॅकग्राऊंड तयार करायचं असतं, सगळ्या गोष्टींची उपलब्धता करायची असते, त्या उपलब्ध करून देणं आणि अगदी खालच्या स्तरापर्यंत सगळ्या सुविधा योजनांचा लाभ मिळवून देणं. या 3 गोष्टींवर भर दिला जातोय जेणेकरून सर्वांगीण विकासाचं स्वप्न पूर्ण करता येऊ शकेल. Into 81 lakh self-help groups. We will enable these groups to reach the next stage of economic empowerment through formation of large producer enterprises or collectives, with each having several thousand members and managed professionally. 81 लाख महिला बचत गट आहेत. या बचत गटांना आता जास्त मदत करण्याचा सरकारचा मानस आहे. या एकेका बचत गटात ग्रामीण भागातल्या स्त्रिया मोठ्या प्रमाणात सहभागी झालेल्या असतात. त्यांना बळ दिलं तर विकासाचं जे स्वप्न आहे ते पूर्ण होऊ शकेल आणि म्हणूनच आता 81 लाख बचत गटांवर लक्ष केंद्रित केलं जाणार आहे. विश्वकर्मा कौशल सम्मान PM विकास. For centuries, traditional artisans and craftspeople who work with their hands using tools have brought renown for India. They are generally referred to as Vishwakarma. The art and the handicraft created by them represents the true spirit of Atmanirbhar Bharat. For the first time, a package of assistance for them has been conceptualized. The new scheme will enable them to improve the quality, scale,
and reach of their products. देशातले जे कारागीर आहेत जे स्वतःच्या हाताने वस्तू निर्मित करतात ते खऱ्या अर्थाने भारताचं चित्र जगासमोर मांडत असतात, स्वतःच्या हाताने वस्तूंची निर्मिती करतात, त्यांची कलाकुसर दाखवत असतात. मात्र त्यांच्याकडे कायमच दुर्लक्ष झालेलं होतं आणि म्हणूनच त्यांच्यासाठी त्यांना मदत करण्यासाठी एक नवी योजना केंद्र सरकार जाहीर करत आहे. Digital payments and social security. This will greatly benefit the scheduled castes, scheduled tribes, OBCs, women and people belonging to the weaker ही जी sections. योजना आहे ही योजना कारागिरांना मदत करणारी असेल, पण त्याचप्रमाणे शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स, महिला, ओबीसी या सगळ्या लोकांचा यात समावेश असेल आणि त्या जातींमधले जे कारागीर आहेत त्यांना पूर्णपणे मदत करण्याचा सरकारचा प्रयत्न असेल. Promotion of tourism will be taken up on mission mode with active participation of states, convergence of government programs and public-private partnerships. पर्यटन एक खूप महत्त्वाची गोष्ट आहे. भारतात पर्यटनाला चालना मिळावी याच्यासाठी मोठा प्रयत्न केला जाणार आहे, मोठ्या योजना कार्यान्वित केला जाणार आहे आणि यासाठी विविध राज्यांचा सुद्धा सहभाग लागणार आहे आणि राज्यांच्या सहभागातून पर्यटनाला चालना देण्याचा प्रयत्न केला जाणार आहे. Across various economic sectors. These green growth efforts help in reducing carbon intensity of the economy and provides for large-scale green job opportunities. पर्यावरणाकडे येत्या कालावधीमध्ये जास्त लक्ष दिलं जाणार आहे आणि ग्रीन ग्रोथ म्हणजे पर्यावरण पूरक विकास याचं लक्ष असेल आता केंद्र सरकारचं आणि पर्यावरण पूरक विकासाच्या माध्यमातून नव्या नोकऱ्या निर्माण करण्याचाही प्रयत्न केला जाणार आहे. Inclusive development, reaching the last mile, infrastructure and investment, unleashing the potential, green growth, youth power, and financial sector. I now speak on the priority number 1, inclusive development. 8 वेगवेगळ्या गोष्टी आहेत ज्या केंद्र सरकारला करायच्या आहेत. त्यापैकी सर्वांगीण विकास या विषयावर आता विस्तृतपणे ज्या काही सरकारच्या योजना आहेत त्या सांगितल्या जातील. Women, youth, OBCs, scheduled castes, scheduled tribes, Divyangjan and economically weaker sections, and overall priority for the underprivileged. Vanchiton ko variyata. There has also been a मागासवर्गीय, ओबीसीज, महिला या सगळ्यांवर आता लक्ष केंद्रित केलं जाणार आहे केंद्र सरकारतर्फे. त्यांचा विकास होणं महत्त्वाचं आहे आणि म्हणूनच वंचितो को वरीयता हे ब्रीद वाक्य असणार आहे. Infrastructure for agriculture. Digital public infrastructure for agriculture will be built as an open source, open standard and interoperable public good. This will enable inclusive farmer-centric solutions through relevant information services for crop planning and health, improved access to farm inputs. डिजिटल पब्लिक इन्फ्रास्ट्रक्चरची निर्मिती केली जाणार आहे. कुठलंही पीक घेताना शेतकऱ्यांना मदत केली जावी, मदत व्हावी या दृष्टीने हा प्लॅटफॉर्म तयार केला जाणार आहे, कार्यान्वित केला जाणार आहे जेणेकरून देशातल्या प्रत्येक शेतकऱ्याला या सगळ्या बाबतीत फायदा होईल, मदत होईल. An agriculture accelerator fund will be set up to encourage agri startups. कृषीपूरक स्टार्टअपसाठी ॲग्रिकल्चरल ॲक्सेलरेटर फंड म्हणजे कृषीपूरक स्टार्टअप्सला मदत करण्यासाठीचा फंड निर्माण केला जाईल जेणेकरून ज्यांना कृषीपूरक उद्योग थाटायचे आहेत त्यांना आर्थिक मदत करता येईल. To enhance the productivity of extra long staple cotton, we will adopt a cluster-based and value chain approach through public-private partnerships. This will mean collaboration between farmers, state and industry for input supplies, extension services. कापसावर लक्ष केंद्रित केलं जाणार आहे आणि क्लस्टरच्या माध्यमातून कापसातून जास्तीत जास्त पैसा कसा मिळेल शेतकऱ्यांना याच्यासाठी प्रयत्न केला जाणार आहे. त्यात या क्लस्टरमध्ये शेतकरी, राज्य सरकार आणि इंडस्ट्री
उद्योग यांचा समन्वय आणण्याचा प्रयत्न केला जाणार आहे. शेतकऱ्यांसाठी एक महत्त्वाची घोषणा आहे. Global hub for millets which are Sri Anna. India is the forefront. मिलेट्स साठी सुद्धा ग्लोबल हब तयार केलं जाणार आहे. India is at the forefront of popularizing millets, whose consumption furthers nutrition, food security, and welfare of farmers, said the Honorable Prime Minister. We are the largest producer and second largest exporter of Sri Anna in the world. ज्याला श्री अन्न म्हटलं जातं त्यावर सुद्धा लक्ष केंद्रित केलं जाणार आहे. Such as Sri Anna Jowar, Sri Anna Ragi, Sri Anna Bajra, Sri Anna Kutu, Ramdana, Kangni, Kutki, Kodo, China and Sama. त्यामुळे श्री अन्नावर जास्त भर दिला जाणार आहे. These are the number of health benefits and have been an integral part of our food for centuries. पारंपरिक पद्धतीने आपल्या जेवणाचा कायम भाग असलेलं हे अन्न आहे आणि ते जगभर लोकप्रिय करण्याचा आता आपल्या मार्फत प्रयत्न केला जाणार आहे. A global hub for Sri Anna, the Indian Institute of Millet Research, ideally Indian Institute of the Sri Anna Research, Hyderabad, will be supported as the center of excellence for sharing श्री अन्न असं नाव घेत भारताला ग्लोबल हब बनवायचं आहे. त्यासाठी एक मोठं रिसर्च सेंटर हैदराबादमध्ये असणार आहे, ज्याच्या माध्यमातून सर्व योजना कार्यान्वित केल्या जाणार आहेत. on animal husbandry, dairy and fisheries. We will launch a new sub-scheme of PM Matsya Sampada Yojana. पंतप्रधान मत्स्य संपदा योजना जाहीर केली जाते. Targeted investment of 6,000 crores to further enable activities of fishermen, fish vendors and micro and small entrepreneurs. मासेमाऱ्यांपासून माशांशी संबंधित उद्योगांसाठी सगळ्यांसाठी फायदेशीर ठरतील अशी 6,000 कोटींची ही योजना असणार आहे, पंतप्रधान मत्स्य संपदा योजना. The government is promoting cooperative based economic development model. A new Ministry of Cooperation was formed with a mandate to विकासासाठी सहकाराच्या मॉडेलला येत्या कालावधीमध्ये प्राधान्य दिलं जाणार आहे आणि म्हणूनच सहकारासाठी नवीन मंत्रालय सुद्धा स्थापन करण्यात आलेलं आहे. The government has already initiated computerization of 63,000 primary agricultural credit societies with an investment of 2,516 crores in consultation with all the stakeholders. कृषी कर्ज देणाऱ्या ज्या सहकारी संस्था आहेत, छोट्या संस्था आहेत, त्या सगळ्यांच्या मॉडर्नायझेशनसाठी, टेक्नॉलॉजिकली त्यांना स्ट्रॉंग बनवण्यासाठी मोठा निधी उपलब्ध करून दिला जाणार आहे. Database is being prepared for countrywide mapping of cooperative societies. With this backdrop, we will implement a plan to set up massive decentralized storage capacity. डिसेंट्रलाइज्ड स्टोरेज कॅपॅसिटी तयार करण्याचा एक मोठा प्लॅन आहे, एक मोठी योजना आहे केंद्र सरकारची, जी डिसेंट्रलाइज्ड असेल, एका कुठल्याही जागी नसेल. The government will also facilitate setting up of a large number of multi-purpose cooperative societies, primary fishery societies and dairy cooperative societies in uncovered panchayat and villages in the next 5 years. येत्या 5 वर्षाच्या कालावधीमध्ये केंद्र सरकार प्रोत्साहन देणार आहे वेगवेगळ्या प्रकारच्या छोट्या सहकारी संस्थांच्या निर्मितीसाठी, ज्या संस्था त्या भागातील कृषीपूरक उद्योगांना मदत करतील. येत्या 5 वर्षाच्या कालावधीचा हा प्लॅन असणार आहे. In co-location with the existing 157 medical colleges established since 2014.
2014 सालापासून वेगवेगळ्या ठिकाणी साधारणपणे 157 मेडिकल कॉलेजेसची स्थापना करण्यात आली आहे. Will be launched. It will entail awareness creation, universal screening of 7 crore people in the age group of 0 to 40 years in affected tribal areas and counseling through collaborative efforts of central ministries and state governments. या सगळ्या मेडिकल कॉलेजेसच्या माध्यमातून लोकांच्या आरोग्याचा विचार केला जाईल आणि 0 ते 40 वर्ष वयोगटातल्या लोकांच्या हेल्थच्या स्क्रीनिंगची व्यवस्था सुद्धा केली जाईल. Public and private medical college faculty and private sector R&D teams for encouraging collaborative research and innovation. सरकारी तसंच जे प्रायव्हेट मेडिकल कॉलेजेस आहेत, खासगी मेडिकल कॉलेजेस आहेत, त्यांना प्रोत्साहन दिलं पाहिजे, दिलं जाईल केंद्र सरकारतर्फे रिसर्चसाठी. Pharmaceuticals will be taken up through centers of excellence. We shall also encourage industry to invest in research and development in specific priority areas. विविध संस्था तसंच सेंटर ऑफ एक्सलन्स जे केंद्र सरकारने स्थापन केलेले आहे त्याच्या माध्यमातून देशाच्या दृष्टीने महत्त्वाची जी क्षेत्र आहे त्या क्षेत्रात रिसर्चला, अभ्यासाला प्रोत्साहन दिलं जाईल. फ्युचरिस्टिक मेडिकल टेक्नॉलॉजीज, हाय एंड मॅन्युफॅक्चरिंग अँड रिसर्च. यात मेडिकल टेक्नॉलॉजी, हाय एंड मॅन्युफॅक्चरिंग या सगळ्याचा समावेश आहे. Curriculum transaction, continuous professional development, dipstick surveys, and ICT implementation. The District Institute of Education and Training. देशाच्या विकासासाठी शिक्षक फार महत्त्वाचे आहे. त्यामुळे शिक्षकांना उत्तरोत्तर शिक्षण मिळत राहील या दृष्टीने वेगवेगळ्या योजना राबवल्या जातील. A national digital library for children and adolescents will be set up for facilitating availability of quality books across geographies, languages, genres, and levels, and device agnostic accessibility. लहान मुलं आणि शाळकरी मुलांसाठी नॅशनल डिजिटल लायब्ररीची स्थापना केली जाणार, ज्यात त्यांना अभ्यासाच्या पुस्तकांव्यतिरिक्त खूप मोठ्या प्रमाणात भूगोल असेल, गणित असेल, असे सगळे महत्त्वाचे जे विषय आहे जे त्यांच्या वाढीच्या दृष्टीने महत्त्वाचे आहेत त्याची पुस्तकं त्यांना मिळू शकतील, त्यांना पुस्तकं उपलब्ध होतील, वाचता येतील. The National Book Trust, the Children's Book Trust, and other sources will be encouraged to provide and replenish non-curricular titles in regional languages. कोरोनाच्या 2 वर्षात लाखो मुलांच्या अभ्यासावर परिणाम झाला आहे, त्यांचं शिक्षण होऊ शकलेलं नाही आहे. त्यामुळे नॅशनल बुक ट्रस्टच्या माध्यमातून त्यांना करिक्युलमच्या व्यतिरिक्त सुद्धा विषय समजतील, शिकवले जातील, वाचता येतील याच्यासाठी प्रयत्न केले जाणार आहेत. Financial sector regulators and organizations will be encouraged to provide age-appropriate reading material to these libraries. फायनान्शियल सेक्टरचे जे वेगवेगळे भाग आहेत त्यांना सुद्धा प्रोत्साहन दिलं जाईल की नॅशनल बुक ट्रस्टमध्ये त्यांनी अशा पद्धतीची पुस्तकं द्यावी जी मुलांच्या सर्वांगीण वाढीच्या दृष्टीने महत्त्वाची ठरतील. And the Department of Development of Northeast Region. पूर्वोत्तर राज्यांच्या विकासासाठी सुद्धा एक महत्त्वपूर्ण योजना राबवली जाणार आहे. पूर्वोत्तर राज्यांच्या विकासासाठी Our government has formed the ministries of Ayush, Fisheries, Animal Husbandry and Dairying, Skill Development, Jal Shakti and Cooperation. लोकांच्या दृष्टीने महत्त्वाच्या असलेल्या विकासाच्या गोष्टी घडाव्यात यासाठी आमच्या सरकारने आयुष, फिशरीज, डेअरी, जलशक्ती असे विविध मंत्रालय स्थापन केले ज्याच्या माध्यमातून कार्य केलं जात आहे. Covering 500 blocks for saturation of essential government services across multiple domains such as health, nutrition, education, agriculture, water resources, financial inclusion, skill development
and basic infrastructure. लोकांच्या रोजच्या जीवनाशी निगडित असलेल्या ज्या गोष्टी असतात त्याच्यासाठी एक 500 ब्लॉक्सची वेगळी योजना सुद्धा केंद्र सरकारतर्फे राबवली जाते. Tribal groups development mission is being launched. आदिवासी लोकांच्या विकासासाठी एक नवी योजना, एक नवं डेव्हलपमेंट मिशन आज लॉन्च केलं जात आहे. Vulnerable tribal groups, the PVTGs as we refer them to. Pradhan PVTG development mission will be प्रधानमंत्री PVTG डेव्हलपमेंट मिशन PVTG family कार्यान्वित केलं जाईल, राबवलं जाईल आणि with basic facilities. या मिशनच्या माध्यमातून, या योजनेच्या माध्यमातून आदिवासी लोक जे आहेत, जे सुविधांपासून वंचित आहेत, त्यांना सुविधा दिल्या जातील, ज्यात स्वच्छ पाणी, अन्न, जर त्यांच्या गावांमध्ये जाण्यासाठी चांगले रस्ते नसतील तर रस्ते आणि इतर सुविधांचा समावेश असेल. पुढच्या 3 वर्षाचा रोडमॅप तयार केला जाईल आदिवासींच्या विकासासाठीचा. In the next 3 years, center will recruit 38,800 teachers. येत्या 3 वर्षात केंद्र सरकार 38,800 शिक्षकांची नियुक्ती करणार आहे. Eklavya model residential schools, which is serving 3.5 lakh tribal students. आणि एकलव्य शाळांच्या माध्यमातून साधारण 3.5 लाखाहून जास्त आदिवासी मुलांना शिक्षण दिलं जाईल. महत्त्वाची घोषणा आहे 38,800 शिक्षकांच्या नोकऱ्या आणि आदिवासी मुलांना शिक्षण. Central assistance of 5,300 crore will be given to Upper Bhadra project. कर्नाटकातील अप्पर भद्रा प्रोजेक्टसाठी 5,300 कोटींची तरतूद करण्यात येते. Sustainable micro irrigation and filling up of surface tanks for drinking water. पिण्याचं पाणी आणि वापरासाठीच्या पाण्यासाठीची ही योजना आणि मदत आहे. For PM Awas Yojana is being enhanced by 66%. पंतप्रधान आवास योजनेला 66% वाढ केली जाते, आर्थिक वाढ केली जाते. Bharat Shared Repository of Inscriptions will be set up in a digital epigraphy museum with digitization of 1 lakh ancient inscriptions in the first stage. Support for poor prisoners. आपल्याजवळ असलेले जे जुने इन्स्क्रिप्शन्स आहेत, हस्तलिखित आहेत, ते सगळ्यात जतन करण्यासाठी एक योजना राबवली जाते आणि सुरुवातीच्या टप्प्यात 1 लाख असे हस्तलिखित जतन केले जाणार आहेत. Priority number 3, infrastructure and investment. प्रायोरिटी ज्या 8 प्रायोरिटीज होत्या त्यातली तिसरी प्रायोरिटी इन्फ्रास्ट्रक्चर आणि डेव्हलपमेंट, पायाभूत सुविधा आणि विकास. After the subdued period of the pandemic, private investments are growing again. The budget takes the lead once again to ramp up the virtuous cycle of investment. 2 वर्ष कोरोनाचे खूप कठीण होते, मात्र कोरोनाचा काळ संपल्यानंतर आता पुन्हा एकदा मोठ्या प्रमाणात गुंतवणूक यायला लागली आहे. For the 3rd year in a row by 33% to 10 lakh crores, which would be सलग 3ऱ्या वर्षी 10 लाख कोटींची ही तरतूद असणार आहे पायाभूत सुविधांसाठीची. जी GDPच्या 3.3% असेल. This substantial increase in recent years is central to the government's efforts to enhance growth potential and job ही जी creation. वाढ आपल्याला दरवर्षी होताना दिसते, तो सरकारचा प्रयत्न आहे. बेरोजगारी कमी करण्यासाठी, तरुणांच्या हातांना काम देण्यासाठीचा मोठा प्रयत्न आहे. By the provision made for creation of capital assets through grants and aids to state. The effective capital expenditure of the center is budgeted at 13.7 lakh crore rupees
which will be 4.5% of GDP. केंद्र सरकारचं कॅपिटल एक्सपेंडिचर असणार आहे 13.7 लाख कोटी, जे की जीडीपीच्या साधारण 4.5% आहे. 50-year interest-free loan to state governments for 1 more year to spur investment in infrastructure and to incentivize them for complementary policies. राज्यांना जी केंद्र सरकारतर्फे मदत केली जाते पायाभूत सुविधांसाठी ती आणखीन 1 वर्ष केली जाणार आहे. त्यांना तो निधी पुरवला जाणार आहे सर्व राज्यांना. The newly established infrastructure finance secretariat will assist all stakeholders for more private investment in infrastructure, including railways, roads, urban infrastructure and power, which are predominantly depend on public resources. रेल्वेज, रस्ते आणि इतर ज्या पायाभूत सुविधांचा विकास व्हायचा आहे त्याच्यात खासगी गुंतवणूक वाढावी या दृष्टीने प्रोत्साहन दिलं जाईल. इतकंच नाही तर केंद्रातर्फे मदत सुद्धा केली जाणार आहे. Suitable for Amartkal. Capital outlay. I'm talking about railways now, sir, honorable speaker. आता मी रेल्वे बद्दल बोलते, कॅपिटल आउटले बद्दल बोलते. Of 2.40 lakh crores has been provided for the railways. 2.4 लाख कोटी रेल्वेला दिले गेले आहेत केंद्र सरकारकडून. This highest ever outlay is about 9 times the outlay made in 2013-14. आजपर्यंत रेल्वेला जे काही मदत केली गेलेली आहे आर्थिक मदत ती सर्वाधिक मदत यावर्षी आहे आणि 2013-14च्या तुलनेत विचार केला तर अक्षरशः 9 पट जास्त मदत आहे. Fertilizer and food grain sectors have been identified. They will be taken up on priority with investment of 75,000 crores, including 15,000 crore from private sources. 50 additional airports, heliports, water aerodromes, and advanced landing grounds will be revived for improving regional air connectivity. देशांतर्गत विमान वाहतूक कनेक्टिव्हिटी वाढवण्याचा प्रयत्न केला जाणार आहे. त्यासाठी 50 नवे विमानतळं, हेलिपॅड्स, हेलिपोर्ट्स या सगळ्याच्या निर्मितीला मान्यता दिली गेली आहे आणि त्याचं काम लवकरच सुरू केलं जाणार आहे. To undertake urban planning. राज्य आणि शहर यांना प्रोत्साहन दिलं जाणार आहे. त्यांनी अर्बन प्लॅनिंग करावं आणि अर्बन प्लॅनिंगच्या अंतर्गत त्या शहराचा त्या राज्यांचा विकास व्हावा. Transit oriented development, enhanced availability and affordability of urban land and opportunities for all. शहरी भागातल्या लोकांना सगळ्यांना संधी मिळावी, सुविधा मिळावी या दृष्टीने पायाभूत सुविधांची निर्मिती व्हावी यासाठी शहरांना आणि राज्यांना प्रोत्साहन दिलं जाणार आहे. To improve their credit worthiness for municipal bonds. Like the RIDF, an urban infrastructure development fund will be established through use of priority sector lending shortfall. अर्बन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट फंड तयार केला जाणार आहे and will be used by public agencies to create urban infrastructure in नॅशनल tier 2 and हाऊसिंग tier 3 फायनान्स कमिटी cities. तर्फे हा जो फंड आहे तो मॅनेज केला जाईल आणि ज्या शहर स्तरावरच्या संस्था आहेत त्या संस्था या फंडाचा उपयोग करून त्या शहराचा विकास करू शकतील, विकासाच्या योजना ज्या आहेत त्या राबवू शकतील. We expect to make available 10,000 crore rupees per annum for this purpose. हा जो फंड आहे त्याच्यासाठी दर वर्षाला वार्षिक 10,000 कोटी ची तरतूद करण्याचा केंद्र सरकारचा मानस आहे. Mechanical desludging of septic tanks and sewers to transition from manhole to machine hole mode. Enhanced focus. हाताने ज्यांना मैला उचलावा लागतो ती पद्धत पूर्णपणे बंद करून ती सगळी मशीनद्वारेच व्हावी यासाठी आता एक योजना राबवली जाणार आहे आणि ती युद्ध पातळीवर कार्यान्वित केली जाणार आहे. Our government is committed to providing a transparent and accountable administration
which works for the betterment and welfare of common citizens. देशातल्या प्रत्येक नागरिकासाठी काम करणारं अत्यंत पारदर्शी असं सरकार देण्याचा केंद्र सरकारमध्ये असलेला जे सरकार आहे त्यांचा प्रयत्न राहिलेला आहे आणि असणार आहे. Capacity building plans for civil servants. The government has also launched त्यासाठीच जे IAS अधिकारी आहेत, सिव्हिल सर्वंट्स आहेत, त्यांच्यासाठी त्यांची कामं योग्य पद्धतीने त्यांना करता यावी म्हणून एक कॅपॅसिटी बिल्डिंग प्लॅन आहे, एक योजना आहे जी राबवली जाणार आहे, जेणेकरून हे अधिकारी लोकोपयोगी निर्णय घेतील, लोकांसाठी जास्त चांगल्या पद्धतीने काम करू शकतील. More than 39,000 compliances have been reduced and more than 3,400 legal provisions have been decriminalized. आणि त्याचाच एक भाग म्हणून आता गेल्या कालावधीमध्ये 39,000 कंप्लायन्सेस झाले आहेत आणि 3,400 अशा याचिका होत्या, अशा मागण्या होत्या ज्यांच्यात डिक्रिमिनलायझेशन म्हणजे ज्यांच्यावर आरोप केले गेले होते क्रिमिनल ते काढून टाकले गेले. उद्योगाच्या बाबतीत बोललं जात आहे. Centers of Excellence for Artificial Intelligence for realizing the vision of make AI in India and make AI work for India. 3 centers of excellence आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हे भविष्य आहे आणि म्हणूनच सेंटर ऑफ एक्सलन्सच्या माध्यमातून भारतातच AI चे प्लांट सेटअप होतील. AI बद्दलचं जे काही संशोधन आहे, काम आहे, ते भारतातच केलं जाईल याचा प्रयत्न केला जाणार आहे. Applications and scalable problem solutions in the areas of agriculture, health and sustainable cities. This will galvanize an effective AI ecosystem and nurture quality human सेंटर ऑफ एक्सलन्सच्या माध्यमातून AI साठी केवळ प्रोत्साहन दिलं जाणार नाही तर एक इकोसिस्टम AI साठीची तयार करण्याचा केंद्र सरकारचा मानस आहे, ज्या योजनेचा AI मध्ये काही करू इच्छिणाऱ्या तरुणांना खूप फायदा होईल. Data governance policy will be brought out. This will enable access to anonymized data. The KYC process will be simplified, adopting a risk-based KYC भरण्याची जी प्रोसेस आहे ती खूप क्लिष्ट आहे, तिला सरळ केलं अत्यंत सरळ केलं जाणार आहे, सोपं केलं जाणार आहे. Fully amenable to meet the needs of digital India. डिजिटल इंडियाला जी माहिती आवश्यक असते ती माहिती पुरवण्यासाठीचं जे फॉर्म भरण्याची पद्धत आहे, प्रोसेस आहे, त्याचं सरलीकरण केलं जाणार आहे. Reconciliation and updating of identity and address of individuals maintained by various government agencies, regulators and regulated entities will be established using DigiLocker service and Aadhaar as foundational identity. भारताचे नागरिक म्हणून आपला डेटा, आपली माहिती वेगवेगळ्या गव्हर्नमेंटच्या संस्थांकडे असते. ती सगळी माहितीचं एकत्रीकरण करण्याचं काम डिजिलॉकर सिस्टीमच्या माध्यमातून आणि आधारच्या माध्यमातून केलं जाणार आहे. Common identifier for all digital systems of specified government आणि agencies. ज्या सगळ्या गव्हर्नमेंट एजन्सीज आहेत ज्यांच्याशी आपल्याला काम पडतं त्या सगळ्यांसाठी पॅन कार्ड, आपलं पॅन कार्ड हे एकमेव आयडेंटिफायर म्हणजे आपल्यासाठीची ओळख ठरणार आहे. For obviating the need for separate submission of same information to different government agencies, a system of unified filing process will be set up. वेगवेगळ्या गव्हर्नमेंट एजन्सीशी जेव्हा काम पडतं तेव्हा प्रत्येक गव्हर्नमेंट एजन्सीला तीच माहिती पुन्हा पुन्हा पुरवावी लागते आणि आपल्याला सामान्यांना ती माहिती पुरवण्याचं काम करत बसावं लागतं. ते करावं लागू नये याच्यासाठी एक कॉमन पोर्टलची स्थापना केली जाईल, ज्यातून सगळ्या गव्हर्नमेंट संस्थांना, विविध डिपार्टमेंट्सला ती माहिती एका क्लिकवर मिळू शकेल. To execute contracts during the COVID period, 95% of the forfeited amount relating to the bid or performance security will be returned to them by government and government undertakings. कोविडच्या काळात सिक्युरिटी म्हणून घेतलेली जी रक्कम होती वेगवेगळ्या संस्थांकडून ती त्यांना परत केली जाणार आहे.
आता MSMEs बद्दल अर्थमंत्री माहिती देत आहेत. To settle contractual disputes of government and government undertakings wherein arbitral award is under challenge in a court, a voluntary settlement scheme with standardized terms will be introduced. This will be done by offering graded settlement terms. दोन संस्था, दोन डिपार्टमेंट आणि दोन कंपन्यांमधले जे विवाद असतात ते सोडवण्यासाठी व्हॉलंटरी आर्बिट्रल रिड्रेसल नावाची, म्हणजे तुम्ही स्वतःहून दोन लोक एकत्र येऊन तुमच्यातले वाद मिटवू शकता अशी स्कीम कार्यान्वित केली जाईल. Result based financing to better allocate scarce resources for competing development needs. The financing of select schemes will be changed on a pilot basis from input based रिझल्ट बेस्ड फायनान्सिंग साठी एक पायलट स्कीम राबवली जाणार आहे. For efficient administration of justice, Fa- phase 3 of e-courts projects phase 3 of the e-courts project will be launched with an outlay of 7,000 crores. 7,000 कोटी रुपये खर्चून आता तिसरा फेज ई कोर्सचा सुरू करण्यात येणार आहे. ई कोर्सच्या माध्यमातून जे वाद आहेत, तंटे आहेत ते सोडवण्याचा प्रयत्न केला जाणार आहे. त्यासाठी 7,000 कोटीची तरतूद केली जाणार आहे. Video, KYC, India Stack and UPI. To enable more fintech innovative services, the scope of documents available in DigiLocker for individuals will be expanded. An entity DigiLocker will be set up for the use by MSMEs, large businesses and also charitable trusts. डिजिलॉकर ची योजना आहे, डिजिलॉकर तयार केले जातील. ते केवळ गव्हर्नमेंट एजन्सीज नाही तर MSMEs, छोटे आणि मोठे उद्योग यांना सुद्धा ही माहिती मिळू शकेल. 5G बद्दल आता बोलतोय. 100 labs for developing applications using 5G services will be set up in engineering 5G चा वापर करून संशोधनासाठी 100 लॅब्स, इंजिनिअरिंग लॅब सेटअप केल्या जाणार आहेत, स्थापन केल्या जाणार आहेत. To realize a new range of opportunities, business models and employment potential. The labs will cover among others 5G च्या माध्यमातून बिझनेसला कशी चालना मिळू शकते, आणखीन काही नवीन संधी मिळू शकतात का, या सगळ्याचं संशोधन, या सगळ्याचा अभ्यास या 100 लॅब्सच्या माध्यमातून केला जाणार आहे. Diamonds. Lab grown diamonds is a technology and innovation driven emerging sector. लॅब मध्ये तयार करण्यात आलेले हिरे हा एक इमर्जिंग नवीन क्षेत्र आहे, ज्याच्यात खूप पोटेन्शियल आहे, ज्याच्यात खूप संधी आहेत. The same properties as natural diamonds. To encourage indigenous production of LGD, lab grown diamond seeds and machines, and to reduce import dependency, a research and development grant will be provided to one of the IITs for 5 years. लॅब मध्ये तयार होणाऱ्या हिऱ्याच्या अभ्यासासाठी, संशोधनासाठी एका IIT ला 5 वर्षासाठी आर्थिक तरतूद केली जाईल, अभ्यासासाठी, संशोधनासाठी. I come to the 5th priority, Honorable Speaker, sir, green growth. Honorable Prime Minister माझ्या has given a यादीतली जी vision 5वी प्रायोरिटी, 5वं महत्त्वपूर्ण बिंदू होता ती म्हणजे ग्रीन ग्रोथ, to spur a movement of environmentally पर्यावरण conscious पूरक lifestyle. विकास. India is moving forward firmly for the Panchamrit, the net zero carbon emission by 2070 to usher in green industrial and economic 2070 transition. सालापर्यंत कार्बन फ्री एमिशनच्या दिशेने आपली पावलं योग्य पद्धतीने पडतात आहे आणि ते जे टार्गेट आहे त्या टार्गेट पर्यंत पोहोचण्यासाठी काही योजना आहेत ज्या राबवल्या With an जातील. outlay of 19,700 crores will facilitate transition of the economy to low carbon intensity, reduce आपली अर्थव्यवस्था पर्यावरण पूरक कशी होईल या दृष्टीने ज्या योजना राबवल्या जाणार आहेत त्यासाठी 19,700 कोटींची तरतूद करण्यात येत आहे. reach an annual production of 5 MMT by 2030.
energy transition. 2030 सालापर्यंत आपलं जे कार्बन प्रोडक्शन आहे ते कमी करायचं, 5 MMT पर्यंत कमी करत आणण्याचं आपलं टार्गेट असणार आहे. Net zero objectives and energy security by Ministry of Petroleum and Natural Gas. To steer the economy on sustainable development path, battery energy storage systems with capacity of 4,000 MWh will be supported with viability gap funding. पर्यावरण पूरक विकासासाठी बॅटरी एनर्जी सिस्टीमला आर्थिक सहाय्य आणि प्रोत्साहन दिलं जाईल. Renewable energy evacuation. The interstate transmission system for evacuation and grid integration of 13 gigawatt renewable energy from Ladakh will be constructed with investment of रिन्युएबल एनर्जीचा एक मोठा प्रोजेक्ट लडाख मध्ये तयार केला जाईल, त्याची निर्मिती होईल. Green credit program for encouraging behavioral change. A green credit program will be notified under the Environment Protection Act. This will incentivize environmentally sustainable and responsive actions by companies. वेगवेगळे उद्योग जे पर्यावरण पूरकतेकडे लक्ष देतील, त्यांचं जे वागणं असेल, त्यांचे जे काम असेल ते पर्यावरण पूरक असेल तर त्यांना प्रोत्साहन देण्यासाठी ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम राबवला जाईल. अशा कंपन्या, असे MSMEs, असे छोटे मोठे उद्योग जे पर्यावरण पूरक पद्धतीने काम करतील त्यांच्या प्रोत्साहनासाठी. Alternative fertilizers and balanced use of chemical fertilizers. सर्व राज्यच नाही तर सगळे केंद्रशासित प्रदेश या सगळ्यांना प्रोत्साहन दिलं जाईल. ऑल्टरनेटिव्ह फर्टिलायझर्स म्हणजे खतं सुद्धा पर्यावरण पूरक वापरावीत किंवा खतांचा वापर, रासायनिक खतांचा वापर कमी करावा यासाठी. These will include 200 compressed biogas plants, including 75 plants in urban areas, and 300 community or cluster-based plants at a total investment of 10,000 crores. 10,000 कोटी ची गुंतवणूक केली जाईल, ज्यात वृक्ष लागवड आणि पर्यावरणाच्या संवर्धनावर भर दिला जाईल. Marketing natural and biogas. For collection of biomass and distribution of biomanure, appropriate fiscal support will also be provided. बायोगॅसच्या मार्केटिंगसाठी, बायोगॅस वापराला प्रोत्साहन देणाऱ्यासाठी केंद्र सरकारच्या काही योजना आहेत, ज्यातून या सगळ्यासाठी प्रोत्साहन मिळेल, आर्थिक मदत मिळेल. To adopt natural farming. पारंपरिक पद्धतीने शेती करण्याला सुद्धा प्रोत्साहन दिलं जाणार आहे. Input resource centers will be set up, creating a national level distributed micro fertilizer and pesticide manufacturing network. या प्रोत्साहनासाठी एक मोठं नेटवर्क तयार केलं जाईल, ज्याच्यात जैविक खतांचा वापरासाठी प्रोत्साहन होईल. Success in afforestation. Mangrove initiative for shoreline habitats and tangible incomes. Mishti will be taken up for mangrove plantation. मॅनग्रोव्हच्या संवर्धनासाठी एक मोठी योजना राबवली जाते. केवळ संवर्धनच नाही तर नव्याने ती लागवड होईल, ठिकठिकाणी लागवड होईल आणि लागवडीनंतर संवर्धन होईल. यासाठीची योजना आहे, जिला म्हटलं जातंय मिष्टी. Which sustain biological diversity. In his latest Mann Ki Baat, the Prime Minister said, now, I quote, now the total number of Ramsar sites in our country has increased to 75. Whereas before 2014, there were only 26, unquote. Local communities
have always been at the forefront of conservation efforts. The government will promote their unique conservation values through Amrit अमृत Dharohar. धरोहर नावाची एक योजना आता सांगितली जाते. या योजनेच्या माध्यमातून अगदी छोट्या गाव पातळीवरचे जे छोटे ग्रुप्स असतील, लोकांचे गट असतील, जे पर्यावरण संवर्धनासाठी काम करतात, त्यांना प्रोत्साहन दिलं जाईल. अमृत धरोहर असं या योजनेचं नाव असेल. लोकल कम्युनिटीजच्या माध्यमातून पर्यावरण संवर्धनाचं काम करण्याला प्रोत्साहन. Coastal shipping will be promoted as the energy efficient and lower cost mode of transport, both for passengers and freight, through PPP mode with viability gap funding. Vehicle replacement. फोकस शिपिंग म्हणजे यात्रेकरूंसाठी प्रवासासाठी जलमार्गाचा वापर करणं, यासाठी सुद्धा प्रोत्साहन दिलं जाणार आहे. Replacing. Absolutely. Thank you. Replacing old polluting vehicles may be applicable, right? Replacing old polluting vehicles is an important part of greening our economy. In furtherance of the vehicle scrapping policy mentioned in Budget 21-22, I have allocated adequate funds to scrap old vehicles of the central government. States will also be supported. प्रदूषण करणारी जुनी वाहनं स्क्रॅप करण्यासाठीची जी 2021 पासूनची पॉलिसी आहे ती पुढे सुद्धा राबवली जाईल आणि त्यासाठी आवश्यक तो निधी या बजेटमध्ये दिला जाणार आहे. To empower our youth and help the Amrit PD realize their dreams, we have formulated the national education policy, which is very wide in its scope, but one of the things is also to focus on skilling, adopted economic policies that facilitate job creation at scale and have supported business opportunities. देशातली जी नवी पिढी आहे, अमृत पिढी असं आपण ज्याला म्हणतो, त्यांचा सर्वांगीण विकास व्हावा म्हणूनच नवी एज्युकेशन पॉलिसी NEP लॉन्च करण्यात आलेली आहे. पण त्याला भर दिली जाणार आहे ती स्किल डेव्हलपमेंटची. On job training, industry partnership and alignment of courses with needs of industry will be emphasized. The scheme will उद्योग also क्षेत्राला काय स्किल्स हवे आहेत विद्यार्थ्यांमध्ये, तरुणांमध्ये, युवकांमध्ये हे बघितलं जाईल आणि त्याच्यासाठी ऑन जॉब ट्रेनिंग आणि आवश्यक असलेलं स्किल विद्यार्थ्यांना, तरुणांना मिळवून देणं यासाठीच्या योजना राबवल्या जाणार आहेत. international opportunities. 30 Skill India international centers will be set up across different त्यासाठी states. 30 स्किल इंडिया सेंटर्स पूर्ण देशभरात सेटअप केले जाणार आहेत, ज्याच्या माध्यमातून युवकांना इंडस्ट्री बेस्ड ट्रेनिंग दिलं जाणार आहे. इंडस्ट्रीला आवश्यक असलेलं ट्रेनिंग मिळणार. For enabling demand based formal skilling, linking with employers including MSMEs and facilitating access to entrepreneurship. एक असा प्लॅटफॉर्म, डिजिटल प्लॅटफॉर्म तयार केला जाईल जिथे युवक छोटे उद्योग, मोठे उद्योग, उद्योजक युवकांशी थेट संवाद साधू शकतील, संपर्क करू शकतील आणि बेरोजगार जे आहेत, जी युवा पिढी कामाच्या शोधात आहे, त्यांना त्या आवश्यक असलेल्या नोकरीपर्यंत पोहोचता येईल. Honorable Speaker, sir, with an integrated and innovative approach, at least 50 destinations will be selected through challenge mode. In addition to aspects such as physical connectivity, virtual connectivity, tourist guides, high standards for food streets and tourist security, all the relevant aspects would be made available on an app to enhance tourist experience. 50 असे टुरिस्ट डेस्टिनेशन, पर्यटनाची स्थळं आयडेंटिफाय केली जाणार आणि ती सुद्धा युद्ध पातळीवर, जिथे पर्यटनाला आवश्यक असलेल्या सगळ्या सोयी सुविधा पुरवल्या जातील. मग ते रेल मार्ग, विमान मार्ग असोत किंवा खाण्यापिण्याच्या जागा असोत, या सगळ्यावर भर दिला जाऊन 50 पर्यटनाच्या स्थळांचा विकास केला जाईल. Entrepreneurship development will be dovetailed to achieve the objectives of Dekho Apna Desh initiative.
This was launched as an आणि appeal by the Honorable Prime 50 Minister to the पर्यटन स्थळांबरोबरच देखो अपना देश नावाचा इनिशिएटिव्ह नावाची एक स्कीम योजना कार्यान्वित केली जाणार. Tourist circuits, the Swadesh Darshan scheme was also launched. Under the Vibrant Villages program, tourism infrastructure and amenities will be देखो अपना देश facilitated. बरोबरच स्वदेश दर्शन नावाची योजना आहे ती सुद्धा लॉन्च केली गेलेली आहे. त्यासाठी निधी उपलब्ध करून दिला जाईल. एवढंच नाही तर ग्रामीण भारतापर्यंत पर्यटक पोहोचले पाहिजेत, ग्रामीण भारताचं दर्शन झालं पाहिजे यासाठी सुद्धा योजना राबवल्या जातील. For promotion and sale of their one district, one product and GI products and other handicraft products, and for providing space for such products of all other states as well. आणखीन एक नवीन प्लॅटफॉर्म लॉन्च केला जाईल ज्याच्यात वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रॉडक्टच्या माध्यमातून त्या जिल्ह्याची ओळख असलेली जी वस्तू आहे ती देशभरातील कुणालाही विकत घेता यावी आणि विकता यावी यासाठी तो प्लॅटफॉर्म असणार आहे. This budget proposes to further these measures. Credit guarantee for MSMEs. Last year, I proposed revamping of the credit guarantee scheme for the MSMEs. I am happy to announce that the revamped scheme will take effect from 1st April 2023 through infusion of 9,000 crores in the corpus. क्रेडिट गॅरंटी स्कीम लघु उद्योगांसाठी गेल्या वर्षी जाहीर करण्यात आली होती. ही जी स्कीम आहे ही पुन्हा कार्यान्वित होईल 1 एप्रिल 2023 पासून आणि 9,000 कोटीची तरतूद या योजनेसाठी करण्यात आलेली आहे. Further, the cost of credit will be reduced by about 1%. एवढंच नाही तर क्रेडिटची जी रक्कम आहे कॉस्ट आहे ती सुद्धा 1% कमी करण्यात आलेली आहे. Central repository of financial and ancillary information. This will facilitate efficient flow of credit, promote financial inclusion, and foster financial stability. A new legislative framework will govern this credit public infrastructure and will be designed in consultation with the RBI. To meet the needs of Amritkal and to facilitate optimum regulation in the financial sector, public consultation, as necessary and feasible, will be brought to the process of regulation making and issuing subsidiary directions. To simplify, to ease, and to reduce cost of compliance, financial sector regulators will be requested to carry out कॉस्ट ऑफ कंप्लायन्स हा जो सगळ्या उद्योगांसाठीचा महत्त्वाचा मुद्दा असतो ती सगळी प्रोसेस सोपी करण्याची सरळ करण्याचा प्रयत्न केला जाईल. Time limits to decide the application under various regulations will also be laid down. Honorable Speaker, एखाद्या परवानगीसाठी केले जाणारे जे अर्ज आहेत ते अर्ज मंजूर होण्यासाठीचा जो काळ आहे तो काळ कसा कमी करता येईल या दृष्टीने सुद्धा प्रयत्न केले जाणार जेणेकरून एखाद्याला उद्योग स्थापन करायचा आहे तर तो उद्योग सहज स्थापन करता आला पाहिजे. setting up a single window IT system for registration and approval of IFSCA, SCZ authorities, GSTN, RBI, SEBI and IRDA. विविध परवानग्यांसाठी IT साठी ज्या काही वेगवेगळे या वेबसाईट्सवर जाऊन अर्ज भरावे लागतात, फॉर्म्स भरावे लागतात ते सगळं वाचावं यासाठी एक सिंगल विंडो सिस्टम करण्याचा प्रस्ताव आहे. Amending IFSCA Act for statutory provisions for arbitration, ancillary services, and avoiding dual regulation under the SCZ Act, and recognizing offshore derivative instruments as valid contracts. Honorable Speaker, sir, data embassy. For countries looking for digital continuity solutions, we will facilitate setting up of their data embassies in GIFT IFSC. डेटा आज एक खूप महत्त्वाचा भाग झालेला आहे सगळ्या कंपन्यांसाठी आणि सगळ्या उद्योगांसाठी. त्यामुळे डेटा इंडस्ट्री सुरू करण्याचा मानस व्यक्त करण्यात आला. Banking sector. To improve bank governance and enhance investors' protection,
certain बँकिंग amendments सेक्टर बद्दल बोललं जात आहे आणि गुंतवणूकदारांच्या हितासाठी हित जपण्यासाठी काही नवीन नियम लागू करण्यात येत आहेत. Act are being proposed. Capacity building in securities market. Honorable Speaker, sir, to build capacity of functionaries and professionals in the securities market, SEBI will be empowered to develop, regulate, maintain and enforce norms and standards for education in the National Institute of Securities Markets and to recognize award of degrees, diplomas and certificates. सेबीच्या माध्यमातून जे प्रशिक्षण दिलं जाणार आहे या सेक्टरमध्ये त्या प्रशिक्षणाची सगळी जबाबदारी दिली जाईल आणि ते सेबीच्या माध्यमातून राबवलं जाणार आहे. Faster response to companies through centralized handling of various forms filed with field officers under the Companies Act. Reclaiming of shares and dividends. For investors to reclaim unclaimed shares and unpaid dividends from the Investor Education and Protection Fund. इन्व्हेस्टर एज्युकेशन आणि प्रोटेक्शन फंड मधनं एखाद्या गुंतवणूकदारांनी जर शेअर्स आणि डिव्हिडंड्सचा वापर केला नसेल आणि ते परत घ्यायचे असतील तर ते मिळवण्यासाठी एक पोर्टल तयार केलं जाईल. त्या पोर्टलच्या माध्यमातून अर्ज करून ते परत मिळवता येतील. They show an increase of 76% in transaction and 91% in value. Fiscal support for this digital public infrastructure will continue in 2023-2024. डिजिटल पब्लिक इन्फ्रास्ट्रक्चर साठी जी आर्थिक मदत आहे ती याही वर्षी दिली जाईल. सम्मान बचत पत्र. अमृत महोत्सवी वर्षासाठी महिला सन्मान बचत पत्राची घोषणा केली जाते. One time new small saving scheme, महिला सम्मान सेविंग्स पत्र. महिला सन्मान बचत पत्र स्मॉल सेव्हिंग्स स्कीम असणार आहे. will be made available for a 2-year period up to March 2025. 2 वर्षासाठी यात गुंतवणूक करता येणार आहे 2025 पर्यंत. Deposit facility up to 2 lakh in the name of a woman or girls for a tenure of 2 years at fixed interest rate of 7.5% with partial withdrawal. 2 लाखापर्यंतची रक्कम 2 वर्षासाठी 60% दराने ठेवता येईल. महिला किंवा मुलींच्या नावाने. For senior citizens saving scheme will be enhanced from 15 lakh to 30 lakhs of rupees. सेव्हिंग स्कीम जी आहे ती 15 लाखापासून वाढवून 30 लाखापर्यंत केली जाणार. Will be enhanced from 4.5 lakh to 9 lakh for single account and from 9 lakh to 15 lakh for joint account. Honorable Speaker, sir, fiscal management. 50 years interest-free loan to states. The entire 50-year loan to states has to be spent on capital expenditure within 2023-24. Most of Fiscal this management will बद्दल be at the अर्थमंत्री बोलतात discretion of the states, but a part will be conditional on states increasing their actual capital expenditure. 50 वर्षाचं जे कर्ज राज्यांना दिलं जाईल ते पूर्णपणे पायाभूत सुविधांसाठी वापरलं जावं अशी केंद्राकडून सूचना आहे. Old government vehicles, urban planning reforms and actions, financing reforms in urban local bodies to make them credit worthy for municipal शहरी bonds, रस्ते विकास, housing for police personnel, शहरी गृहनिर्माण या सगळ्यासाठी याचा वापर केला जावा. constructing unity malls, children and adolescent libraries and digital infrastructure. डिजिटल पायाभूत सुविधा शहरी भागात निर्माण करण्यासाठी राज्यांनी या फंडाचा वापर करावा, या निधीचा वापर करावा. Fiscal deficit of states. States will be राज्यांच्या वित्तीय तुटीबद्दल अर्थमंत्री बोलतात. 5% of GSDP, of which 0.5% will be tied to power sector reforms. Revised estimates 2022 to 2023. जी राज्यांची वित्तीय तूट आहे त्यापैकी 0.5% पॉवर सेक्टरशी बांधील असेल.
is 24.3 lakh crores, of which the net tax receipts are 20.9 lakh crores. The revised estimate of the total expenditure is 41.9 lakh crores of rupees, of which the capital expenditure is about 7.3 lakh crores. The revised estimate of the fiscal deficit is 6.4% of GDP, adhering to the budget estimate. वित्तीय तुटीबद्दल एक मोठी घोषणा अर्थमंत्र्यांकडून करण्यात आली आहे. जीडीपीच्या 6.4% वित्तीय तूट असणार आहे. And the total expenditure are estimated at 27.2 lakh crores and 45 lakh crores respectively. The net tax receipts are estimated at 23.3 lakh crores. The fiscal deficit is estimated to be 5.9% of the GDP. वित्तीय तुटी जीडीपीच्या 5.9% असणार आहे. 21-22, I had announced that we plan to continue the path of fiscal consolidation, reaching a fiscal deficit of below 4.5% by 2025-26, with a fairly steady decline over the period. We have adhered to this path, and I reiterate my intention to bring the fiscal deficit below 4.5% of GDP by 2025-26 च्या अर्थसंकल्पापर्यंत फिस्कल डेफिसिट म्हणजे वित्तीय तूट जी आता 5.9% इतकी सांगितली गेली आहे ती 4.5% खाली आणण्याचा सरकारचा मानस आहे आणि प्रयत्न असणार आहे. The balance financing is expected to come from small savings and other sources. The gross market borrowings are estimated at 15.43 lakh crores of rupees. भारतातल्या जनतेचे जे स्मॉल सेव्हिंग्ज आहेत. Speaker sir, I now move to part B. आता कर विषयक घोषणा केल्या जाणार आहेत. बजेटचा पार्ट बी आता सुरू केला जातोय. Indirect taxes. सर्वात आधी इनडायरेक्ट टॅक्सेस. Indirect tax proposals will aim to promote exports, boost domestic manufacturing, enhance domestic value addition, encourage green energy and mobility. A simplified tax structure with fewer tax rates helps in reducing compliance burden and improving काही tax वर्षांच्या administration. काळात जे टॅक्स स्ट्रक्चर खूप सरळ झालेलं आहे, सोपं झालंय, त्यामुळे उद्योजकांना त्याचा फायदा होताना दिसतोय. From 21 to 13. As a result, there are minor changes in the basic custom duties. Custom duty बद्दल आता सांगितलं जात आहे. Charges on some items including toys, bicycle, automobiles and naphtha. Green mobility. To avoid cascading of taxes on blended compressed natural gas, I propose to exempt excise duty on GST paid compressed biogas contained in it. कंप्रेस्ड बायोगॅसला कस्टम ड्युटी मधनं सूट दिली गेलेली आहे. is being extended to import of capital goods and machinery required for manufacture of lithium ion cells. लिथियम आयन सेलच्या निर्मिती वर जो काही कस्टम ड्युटीचा बोजा आहे तोही कमी करण्यात आलेला आहे. As a result of various initiatives of the government, including phased manufacturing program, mobile phone production in India has increased from 5.8 crore units valued at about 18,900 crore. मोबाईल फोन्सची निर्मिती मोठ्या प्रमाणात होताना दिसते. Units valued at 2,75,000 crore in the last financial year. To further deepen domestic value addition in manufacturing of mobile phones, I propose to provide relief to customs duty. I propose to provide relief in customs duty on import of certain parts. मोबाईल फोन तयार करण्यासाठी जे काही भाग लागतात त्यांना कस्टम ड्युटीतनं वजा करण्याचा निर्णय घेतलाय. उदाहरणार्थ कॅमेराची लेन्स जी मोबाईलसाठी आवश्यक आहे तिला कस्टम ड्युटीतनं वजा करण्यात येत आहे. Value addition in manufacture of televisions, I propose to reduce the basic customs duty on parts. टीव्हीच्या मॅन्युफॅक्चरिंगला सुद्धा चालना द्यायची आहे. To 2.5%. टीव्हीचे जे पार्ट्स आहेत जे मागवले जातात त्याच्या कस्टम ड्युटीला आता 2.5% इतकं कमी करण्यात आलेलं आहे. Inversion of duty structure
and encourage manufacturing of electric kitchen chimneys. The basic custom duty on electric kitchen chimney is being increased from 7.5% to 15%, and that on heat coils for these किचन चिमणीच्या मॅन्युफॅक्चरिंग वरच्या ज्या वस्तू आहेत त्याच्यावरची कस्टम ड्युटी मात्र 7.5% 15% आणली गेली आहे. Denatured ethyl alcohol is used in chemical industry. I propose to exempt basic customs duty on it. अल्कोहोल एथाईन जे केमिकल इंडस्ट्रीमध्ये वापरलं जातं त्याला सुद्धा कस्टम ड्युटीतनं वजा करण्यात आलेलं आहे. Energy transition. Basic customs duty is also being reduced on acid grade fluorospar from 5% to 2.5% to make the domestic फ्लोरोकेमिकल तयार करण्यासाठी लागणारं जे रॉ मटेरियल आहे त्याला त्याच्यावरची कस्टम ड्युटी सुद्धा 5% वरून 2.5% इतकी कमी करण्यात आलेली आहे. Chlorohydrin is proposed to be reduced from 7.5% to 2.5%. केमिकल इंडस्ट्रीला लागणाऱ्या हायड्रीन वरची कस्टम ड्युटी 5% वरून 7.5% करण्यात आली आहे. Marine products. In the last financial year, marine products recorded the highest export growth, Marine benefiting products farmers in the coastal export states खूप of the वाढलेला country. दिसला To गेल्या further वर्षात. enhance the export competitiveness of marine products, particularly shrimp. Shrimp. Duty is being reduced on key inputs for domestic manufacture of shrimp feed. India is a global leader, as I said in part श्रिम्पला A, सुद्धा in कस्टम cutting and ड्युटीत polishing of दिलासा natural देण्यात diamonds, आलेला आहे. contributing about 3/4 of the global turnover by value. With the depletion of deposits of natural diamonds, the industry is moving towards lab-grown diamonds, and it holds huge promise. To seize this opportunity, I propose to reduce the basic customs duty on seeds used in their manufacture. लॅबमध्ये तयार होणारे जे हिरे आहेत त्यासाठी लागणारे जे रॉ मटेरियल आहे त्याच्यावरची कस्टम ड्युटी सुद्धा कमी करण्यात आलेली आहे. Increased earlier this fiscal. I propose to increase the duties on articles made therefrom to enhance the duty differential. I also propose to increase the import duty on silver doors, bars and articles to align them with that on gold इम्पोर्ट and ड्युटी platinum. वाढवली आहे चांदीचे दागिने, चांदीचे बार्स आणि चांदीच्या वस्तूंवरची. For the steel sector, exemptions from basic custom duty on raw materials for manufacture of CRGO steel, ferrous scrap and nickel cathode is being continued. स्टील इंडस्ट्रीला दिलासा देण्यासाठी जे रॉ मटेरियल होतं स्टील इंडस्ट्रीसाठी लागणार त्यांना जो दिलासा गेल्या वर्षीपासून दिला गेला आहे तो या वर्षी सुद्धा दिला जाणार आहे. त्यात बदल करण्यात आलेला नाही. Compounded rubber. The basic custom duty rate on compounded rubber is being increased from 10% to 25%. कंपाऊंडेड रबर वरची बेसिक कस्टम ड्युटी 10% वरून 25% करण्यात आली आहे ज्याचा फायदा नॅचरल रबरला होणार आहे. सिगरेट. National calamity contingent duty on specified cigarettes was last revised 3 years ago. This is proposed to be revised upwards by about 16%. Direct taxes. आता डायरेक्ट टॅक्सेस सगळ्यात महत्त्वाचा भाग. I now come to my direct tax proposals. Honorable Speaker, these proposals aim to maintain continuity and stability of taxation, further simplify and rationalize various provisions to reduce the compliance burden, promote लोकांवरचा भार कमी करण्याचा प्रयत्न केला जाणार आहे उद्योजकांवरचा खासवर. It has been constant endeavor of the Income Tax Department to improve taxpayers services by making compliance easy and टॅक्स smooth. भरणं सोपं करावं यासाठी आम्ही वारंवार इन्कम टॅक्स विभागाचे जे पोर्टल्स आहेत त्यामध्ये बदल करत असतो. 6.5 crore returns this year. यावर्षी 6.5 कोटी रिटर्न्स भरले गेले होते. Reduced from 93 days in financial year 13-14 to 16 days only now. And 45% of the returns were processed within 24 hours. या रिटर्न्सपैकी 45% रिटर्न्स 24 तासात प्रोसेस झाले Roll out the होते. next generation common IT return form for taxpayer convenience and also plan to strengthen the grievance redressal mechanism. MSMEs and professionals. MSMEs are growth engines of our economy. Micro enterprises with turnover आता up to 2 MSME आणि crore छोट्या of rupees
यांना and काय certain दिलासा मिळेल professionals याबद्दल with बोललं जातं. turnover of up to 50 lakh rupees can avail the benefit of presumptive taxation. I propose to provide enhanced limits of 3 crore and 75 lakh respectively to the taxpayers whose cash receipts are no more than 5%. 3 कोटी आणि 75 लाखाची लिमिट केली गेली आहे MSME साठी. Moreover, to support MSMEs in timely receipt of payments, I propose to allow deduction for expenditure incurred on payments made to them only when payment is actually made. योग्य पद्धतीने कर भरणाऱ्यांसाठी डिडक्शनची तरतूद करण्यात आली आहे MSME साठी. In realizing our Prime Minister's goal for Sehkar Se Samriddhi and his resolve to connect the spirit of cooperation with the spirit of Amrit Kal, in addition to the measures proposed in Part A, I have a slew of proposals for the cooperation सहकार sector. क्षेत्रासाठी अनेक First, योजना new आहेत. cooperatives that commence manufacturing activities till 2024 31st March shall get the benefit of a lower tax rate of 15%. नव्या सहकारी संस्थेसाठी जिचं रजिस्ट्रेशन 1 मार्च 2024 पर्यंत होईल त्या संस्थेला 15% टॅक्स लागू होईल. Sugar cooperatives to claim payments made to sugarcane farmers for the period prior to the assessment year 2016-17 as expenditure. This is expected to provide them a relief of almost 10,000 crores. Thirdly, I am providing a higher limit of 2 lakh per member for cash deposits to loans in cash by primary agricultural cooperative societies and primary agricultural 2 primary लाखापर्यंतचं cooperative कर्ज आता agriculture छोट्या and rural सहकारी development संस्थांमार्फत दिलं banks. जाऊ शकतं. I ही repeat that. लिमिट आता वाढवली Thirdly, जाते. I am providing a higher limit of 2 lakh per member प्रत्येक for cash मेंबरला त्या deposits सहकारी to संस्थेच्या and 2 loans in cash लाखापर्यंतचं by primary कॅशमध्ये agricultural लोन देता cooperative येऊ societies शकतं. and primary cooperative agricultural and rural development banks. Similarly, a higher limit of 3 crore for TDS on cash withdrawal is being provided to cooperative कोऑपरेटिव्ह societies. सोसायटींना जी क्रेडिटची लिमिट आहे ती सुद्धा 3 कोटींपर्यंत केली जाते. Entrepreneurship is vital for a country's economic development. We have taken a देशाचा number of विकास जर measures for व्हायचा startups असेल and तर they have borne उद्योजक घडले results. पाहिजेत. India is now the third largest ecosystem for startups globally आता आणि and म्हणूनच ranks second स्टार्टअप्स in महत्त्वाचे innovation आहे आणि quality आता स्टार्टअप्स among middle बद्दलच्या income कररचनेबाबत countries. बोललं I जाते. propose to extend the date of incorporation for income tax benefits to startups from 31/3/2023 to 31/3/2024. I further 31 propose to मार्च provide the 2024 benefit of पर्यंत carry जे forward of स्टार्टअप्सला losses दिले जाणारे on कर change दिलासे आहेत of त्याची लिमिट वाढवली गेली shareholding आहे. of startups from 7 years of incorporation to 10 years. आणि जे करामधली सवलत होती ती आतापर्यंत 7 वर्ष दिली जात होती. स्टार्टअप सुरू झाल्यानंतर आता ती 10 वर्षापर्यंत दिली जाणार आहे. मोठी गोष्ट आहे. Commissioner level, I propose to deploy about 100 joint commissioners for disposal of small appeals. उद्योगासंबंधीचे जे छोटे तंटे असतात, विवाद असतात ते लवकरात लवकर सोडवून उद्योजक आपापल्या कामाला लागतील या दृष्टीने 100 जॉईंट कमिशनर्सची नेमणूक केली जाणार आहे. For better targeting of tax concessions and exemptions, I propose to cap deduction from capital gains on investment in residential house under Section 54 and Section 54F to 10 crores. Another proposal with similar intent is to limit income tax exemption from proceeds of insurance policies with very high value. Rationalization. Honorable Speaker, sir, there are a number of proposals relating to rationalization and simplification. Income of authorities, boards, and commissions set up by statutes of union or state for the purpose of housing, डेव्हलपमेंट ऑफ सिटीज, रॅशनलायझेशनच्या दृष्टीने अनेक उपाययोजना केल्या जाणार आहेत. अनेक मुद्दे आहेत जे महत्त्वाचे आहेत जे सोडवले जाणार आहेत. is proposed to be exempted from income tax.
Other major measures in this direction are removing the minimum threshold of 10,000 for TDS and clarifying taxability relating to online gaming. Not treating conversion of gold into electronic gold receipts and vice ऑनलाईन versa गेमिंग as वरचा जो capital TDS gains. आहे तो Reducing the भरण्याच्या TDS बाबतीतली rate from सरलता 30% to 20% on taxable portion of EPF withdrawals in non-PAN cases and taxation on income for market-linked TDS debentures. भरण्याच्या दृष्टीने जी सरलता आणणं Other अपेक्षित major आहे proposals in the finance bill relate to the त्याबद्दलच्या following. उपाययोजना सांगितल्या Extension जातात. of period of tax benefits to funds relocating to IFSC, GIFT City till 31/3/2025. Decriminalization under Section 276A of the Income Tax Act, allowing carry forward of losses on strategic disinvestment, including that of IDBI Bank, and providing EEE status to Agnivir Fund. Personal income टॅक्स बद्दल आलेले आहेत. खूप महत्त्वाच्या घोषणा होण्याची शक्यता आहे. Now I come to what everyone is waiting for. Personal income tax. I have 5 major announcements मोठ्या to make in महत्त्वाच्या this 5 regard. घोषणा आहेत. These primarily benefit our hard-working middle मध्यम class. वर्गीयांसाठीची पहिली घोषणा The first one concerns rebate. रिबेट बद्दलची घोषणा. Currently, those with income up to 5 lakh do not pay any income tax in both old 5 and लाखापर्यंत new ज्यांचं इन्कम आहे regimes. ते सध्या इन्कम टॅक्स I भरत propose नाहीत. to increase the rebate limit to ती 7 लिमिट आता lakhs 7 लाखापर्यंत करण्यात आलेली आहे. आता 7 लाखापर्यंतच्या इन्कमवर इन्कम टॅक्स असणार नाही, आयकर भरावा लागणार नाही. अर्थमंत्र्यांची सगळ्यात मोठी घोषणा, मध्यमवर्गीयांसाठीची सगळ्यात मोठी घोषणा आहे ही. 5 लाखापर्यंतची जी लिमिट होती ती 7 लाख करण्यात आली आहे. I propose to increase the rebate limit to 7 lakh in the new tax regime. Thus, persons in the new tax regime with income up to 7 lakhs will not have to pay any tax at all. जर नवीन टॅक्स रेजिम घेतली तर 7 लाखापर्यंत. I had introduced in the year 2020 the new personal income tax regime with 6 income slabs starting from 2.5 lakh. I propose to change the tax structure in this न्यू टॅक्स रेजिम मधलं टॅक्स स्ट्रक्चर आता बदललं जात आहे. And increasing the tax exemption limit to 3 lakhs. The new tax rates are नवीन टॅक्स रेट्स न्यू टॅक्स रेजिम मध्ये दिले जातात. 0 to 3 lakh 3 लाखापर्यंत कुठलाही 3 कर to 6 नाही. lakhs 5%, 6 to 9 lakhs 6 ते 10%, 9 लाख इन्कम 9 to 10%, 12 lakh 15%, 12 to 15 lakhs 20%, and above 15 lakhs 12 ते 15 लाख 30%. 15% आणि 15 लाखाच्या वर इन्कम असेल त्यांना सर्वाधिक कर भरावा लागणार The आहे. new regime, an individual with an annual income of 9 lakhs will be required to pay only 45,000 rupees. नवीन टॅक्स रेजिम नुसार 9 लाख जर तुमचं वार्षिक उत्पन्न असेल तर तुम्हाला केवळ 45,000 इतकाच कर भरावा लागणार आहे, इतकाच आयकर भरावा लागणार आहे. He or she is required to pay now, that is 60,000. So in the place of 60,000 आताच्या it is now जुन्या only टॅक्स रेजिम 45,000. मध्ये 9 लाखापर्यंत ज्यांचं उत्पन्न आहे त्यांना 60,000 रुपये कर भरावा लागतो. नवीन टॅक्स रेजिम आणि आताच्या ज्या नव्या स्लॅब सांगितल्या जात आहेत त्यानुसार 45,000 रुपये फक्त भरावे लागणार आहे. Or her income, a reduction of 20% from the existing liability of 1,87,500. सरळ सरळ 20% बचत होणार आहे. My third proposal is for the salaried class and the pensioners, पेन्शनर्स आणि including सॅलरीड family क्लास साठी pensioners, for whom I propose to extend the benefit of standard deduction to the new tax regime. Each salaried person with an income of 15.5 lakh rupees or more will thus stand to benefit by
52,500 स्टँडर्ड rupees. डिडक्शन मध्ये वाढ करण्यात आलेली आहे, पण तीही नवीन टॅक्स रेजिम मध्ये 15.5 लाखापर्यंतचं इन्कम असलेल्यांना 52,500 रुपयाचा फायदा होणार आहे. 42.74%. This is among the highest in the world. I propose to reduce the highest surcharge. I propose to reduce the highest surcharge rate from 37% to 25% in the new tax नवीन टॅक्स regime. रेजिम जे घेतील त्यांच्यासाठी सरचार्जचा दर आहे तो 37% थेट 25% आणला गेलाय, पण हे सगळं नवीन टॅक्स रेजिमसाठी आहे. This would result in reduction of the maximum rate. This would result in the reduction of the maximum tax rate to 39%. त्यामुळे मॅक्झिमम टॅक्स रेट जो आहे तो 39% पर्यंत कमी येणार आहे. Tax exemption on leave encashment on retirement of non-government salaried employees was last fixed in the year 2002, when the highest basic pay in the government was only 30,000 rupees per month. In line with the increase in the government salaries, I am proposing to increase this limit to 25 lakh लीव rupees. एनकॅशमेंटची जी लिमिट आहे ती आधी होती त्यापेक्षा वाढवून 25 लाख रुपयांपर्यंत आणण्यात आली आहे. We are also making the new income tax regime as the default tax नवीन regime. इन्कम टॅक्स रेजिम हीच आता डिफॉल्ट टॅक्स Citizens रेजिम will असणार आहे. continue to have the option to avail the benefit of the old tax regime. Apart from these, I'm also making some तीच other changes महत्वाची as असणार given आहे, in the मात्र जुन्या election. टॅक्स As a रेजिमचाही result of फायदा these घेता येऊ proposals, शकणार आहे. revenue of about 38,000 crore to 37,000 crore in direct taxes and rupees 1,000 crore in indirect taxes will be foregone, while revenue of about 3,000 crore will be additionally mobilized. Thus, the total revenue foregone is about 35,000 crores annually. Honorable Speaker, sir, with these words, I commend the budget to this August या House. महत्त्वपूर्ण घोषणांनंतर आजचा हा जो अर्थसंकल्पीय भाषण आहे ते त्याला विराम दिलाय अर्थमंत्र्यांनी. एबीपी माझा, उघडा डोळे बघा नीट.